Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шӑмӑршӑ, Патӑрьел тата Канаш районӗсенче пулчӗ. Вӑл депутатсемпе, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе тата районти активпа канашлу ирттерчӗ. Унта социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ тата 2015 ҫулхи тӗллевсемпе паллаштарчӗҫ. Канашлӑва пухӑннисем 2015-мӗш ҫулта бюджета пуянлатассине, экономикӑна пӗр тан лайӑх аталантарса пырассине, социаллӑ тӑнӑҫлӑха упраса хӑварассине сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, 2013-мӗш ҫулта пирӗн республика Раҫҫейӗн ытти субъекчӗсем хушшинче тухӑҫлӑ ӗҫленипе 14-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫавна май 165 миллион тенкӗ премие тивӗҫнӗ. Пӗлтӗр экономикӑри лару-тӑру тата лайӑхрах пулнӑ. Кӑҫал налуксенчен пуҫтарӑнакан укҫа-тенкӗ сахал кӗнине кура бюджет пӗчӗк. Ҫавна май районсенче малтан чи кирлӗ ӗҫсене туса ирттерӗҫ, ҫул-йӗре юсӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӗрӗн кашни лаптӑкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма, пурлӑхпа перекетлӗ пулма чӗнсе каларӗ. Ҫурхи ҫӗр ӗҫӗсене ирттересси халӗ районсемшӗн чи пӗлтерӗшли. Мӗнпур хуҫалӑхсенче пӗрремӗш кунсенчи ҫураки ӗҫӗсене туса ирттерме топливо палан бензин, сӗрмелли запчастьсем пурте пур. Механизаторский ҫынсем пӗтӗм техникӑсене уйрӑлса лартнӑ. Халь ӗҫлеҫҫӗ звеносем, вӑрлӑх кондиционность кондицие ларнӑ вӑрлӑх 85%. Халь бригадӑсем звеносем тата малалла ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн нимӗн чухлӗ те пӗр пӑшӑрханмастпӑр, ҫуракине вӑхӑтра акса хӑвараймастпӑр тесе. Шӑмӑршӑ районӗнчи Юрий Фролов Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ Михаил Игнатьева ӗҫ ҫыннисене тӑтӑшах пулӑшу кӳнӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫитес суйлавра хӑйӗн кандидатурине тӑратма сӗнчӗ. Ҫак шухӑша Патӑрьел районӗпе Канаш хулинче ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулусенче те ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Игнатьев хӑйӗн ӗҫне чӑннипех те ҫӳллӗ шайра пурнӑҫласа пынине, республикӑри лару-тӑрӑва ҫирӗп пӗлсе йӗркеленине палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ кашни районтах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсене юбилей медалӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов.